Ndiguqulele ngantoni? Ngoku ndizawuthetha isiXhosa, isiXhosa samaXhoseni, isiXhosa ngokweXhosa. Xhosa proverb, intetho yesiXhosa. Ikhona intetho yesiXhosa ethi inkunzi isematholeni. Xa beyibiza ngesilungu uthi the bull it's among the calves. Le ntetho yesiXhosa ithetha ukuthini? Ithetha ukuthi inkokheli, a great leader, talent or potential is often found in humble or unexpected beginnings. Inkokheli lune-potential ubona hayi lona uzawuba ntswempu, funyanwa nje kwiindawo ezi-humble okanye ongazilindelanga, yabo. Khange ndilindele uba ubani bani, ndizawuthini umzekelo bana, andazi nam, ubani bani uzawusuka phaa kwelaa kasi elincinci, yabo, abe yinto enkulu emhlabeni empilweni, yabo. Qha nam ndenze umzekelo ngaye ngoku ingaba ngubani umntu osuke emakasi. But ke yeah, it's just like a mighty bull starts its life as a small calf among others. Someone or something destined for greatness may not stand out immediately. It's hidden among the ordinary, waiting to grow and reveal its strength. So njengenkunzi, yabo, iqala ubomi bayo kancinci nezinye amathole, yabo, kakhe nje katsha awunotsho uba unothi gqi seyibona inkunzi uthi le izawuhluka, yabo, hayi it doesn't work like that. Izawuqala nayo ihambe nabanye amathole kanjalo, same group, yabo, nomntu uqala ahambe nabafethu bakhe, netsheri ihambe neetshomi zayo, uyabona. But ke ngoku something destined for greatness, yeah, might not stand out immediately, yabo. Anothi gqi sembona uba okay this one is isilungu sitheni na namhlanje, destined for greatness, yabo. Akekho destined for greatness, awuboni uba okay hayi lo ungamdelela nawe xa umbona, but ayithi gqi ngoku like gqiba uzalwa 2 months later sothiwa uzawuba ntswembu, ha-a. Ingaba like it's the ordinary people with his ordinary friends, yabo. It's hidden among the ordinary leya ndigqiba uyithetha, waiting to grow, yabo, iyakhula kancinci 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 igqiba iziveza amandla ezikhula. In a broader sense, it's a reminder to look closely to what's around you because the seeds of excellence or power often nurtured in places you might overlook. Yabo, indawo of excellence okanye imbewu se-excellent ziqala zilinywa apho ungalindelanga khona uba hasuka elaa khaya, aha, akho mntu onoba ngumntu phaa onophuma, akho loya enophuma kwelaa khaya, akho gqirha onophuma kwelaa khaya, yabo. But su-overlook-a loo nto because you don't know ingomso kungaphuma into enkulu phaa, gqirha, doctor, businessman, multi-millionaire, multi-billionaire, multi-trillionaire, multi-zillionaire, multi whatever near. It encourages patience and faith in potential, whether it's in people, opportunities or even yourself. Le nto ikhuthaza uba bekezela and ube nethemba potential yakho nakuthalente yakho, yabo. Mhlawumbi omnye u-talented ujayiva, omnye u-talented usheka isinqa, omnye u-talented ucula, yabo. So it's the faith in you uba hayi ndiyacula mna, mina ngayi, yabo. Andikwazi ucula mna but uyakwazi wena, so have faith in that, patient, u-practice everyday le talent yakho yokucula. Umane uyicula noba ungumlindo, andinantombi wee, mina andinalutho mina mani. Okay, for example, a child in a village might seem unremarkable today, but with time and care, there could be a leader who changes everything, much like how a bull emerges from the herd. Ndiphinde ndikwazi. For example, a child in a village might seem unremarkable today, but with time and care, they could become a leader who changes everything, much like how a bull emerges from the herd. From the herd. Okay, let me serious. Yabo, it's like umntana e-village ngabona like andihlali ndenza umzekelo, yabo, apha ekasi ndisho ekasi ke phambisana, yabo, uba hayi suka ngamdelela mbona umntana ozihambelayo, akho ngxaki, akho nex, akho nkinga. But ngexesha nenkathalo naye azikhathalele, akhathalele le nto ayiphiwe nguThixo esisipho sakhe soshayiva okanye soshumisa isinqa, yabo. Ungaba yi-leader etshintsha yonke into, yabo. Ndenza umzekelo ubani i-leader etshintsha yonke into? Andiyazi ndingakhomenta, andiyazi uMandela, yabo, maybe nangoku wayemncinci abantu bengamjonganga uba ha this will be the first black president of South Africa, yabo. Babezibonela nje inkwenkwe ento elusayo iinkomo zakokwayo, kanti hayi. Bayaxoka, barongo, yabona. Much like how a bull emerges from the herd. Fana apho inkunzi iphuma khona. Ndazi herd ngesiXhosa ke. Danko.